Dim rhedwyr I Benabont at Watts yn y canol. Harling. Ar ochr y cwrposbi. Mae Waite yn ergydio. Dros y traws mae'n mynd. Thomas y Castri yn y canol. Harling. Yn syth lawr arno fe. O, mae'n gwffio. Thomas ddim yn hapus gyda ba mor gorfforol oedd Harling fyna wrth I ddilyn e. Mae'n dechrau i boethi rhwng y ddau dîm bythefnos nôl yn y gyngred. Mae yna berig y pethau am groes i'r llinell penawd yma hefyd. Bydd Dean John yn cael gair dar ddau fan hyn. Ys gair. O mae yna gedyn coch. Wel, i'r ddau. Darren Thomas a Lewis Harling. Wel, oedd ddim yn edrych fysa lot yn hwnna. Mae Dean John yn amlwg wedi gweld rhywbeth. Kai Jones. Ti'n Sean Bradley. Bradley! Y gyffyddiad I gymryd I heibio Ashley Morris. O'r bloc yn diwedd gan Billy Bodge. Gwaith arwrol ar ôl I Sean Bradley. Giro Ashley Morris. A drama ar ddiwedd yr hanner yma. Dau gerdyn coch a wedyn I cyfle gwych I Bradley. Rhoi Cynarfon ar y blaen. Nawr mae Wood yn rhyddhau Watts. Watts, y gorau ni wedi gweld nawr. Watts yn ergydio ar draws wyneb y gol. A cyfle gorau hyd yma I Benabont. A Watts yn gwastraffu y ddergyd. Miles Davis yn penio yn curo Griff John, Nathan Wood sydd yn casglu Nathan Wood yn y cwrt. A Dion Donahue yn camu drosti. Wood a'r cyfle I roi Benabont ar y blaen a'i rhoi nhw yn y cwarteri am y tro cynta. Nath Orzinski arbed o'r smotyn bythefnos yn ôl yn y gyngred. Ac yn gwneud eto tro yma. Dion Donahue, capten Cynarfon I roi'r mantes i'r cofis. Bydd Sam Snaith yr eilydd yn ymarfer I gicio smotyn hanner amser. A hynna wedi talu ar ei ganfed fyna. Bradley yn cael ei arbed gan Ashley Morris. Nathan Wood, prif sgorio'r Benabont, yn y gwpan. Yn rhoi'r mantes iddyn nhw am y tro cynta. Mae angen Cartwright I sgorio. Ond arbediad campus gan Ashley Morris. Miles Davis I gadw Benabont ar y blaen. Dyma Orzinski. Tro yma'n sgorio. Ddim yn gallu gwneud. Orzinski yn methu o'r smotyn. Ashley Morris, golwr yn erbyn golwr. Ashley Morris yn illodd. On the balance of play, probably should have been 6-7-2. Should have lost the first half and we should have put it to bed second half. And how we didn't score, I'll never know. But at the same time, it would have been a travesty if we hadn't won the game. Dwi'n siŵr os mae rhan o'r goalkeepers yn neud saves heddiw. So allai game gyfartal yn game teg yn diwedd, ond Creulon yn mynd allan ar y pen, so mae rhywun yn gofio colli. But you had some good saves in there for yourself though? Yeah, thank you very much. Yeah, luckily I guessed the right way for the first two. And then I just gambled on the last one because obviously they missed two on the one way, so I just went the other way and obviously the keepers missed.